Iye Kemi is a virgin. Nobody has ever come to ask her hand in marriage except me. So they are giving out a virgin. They don't want hear any one, one, one. Na me talk say three good women no wan pay im bride price. Now go see am. No be believe, no be joke. Wey be say God bless with wisdom, with knowledge, with understanding. Victor don come reply to Proud Mom and other presenters wey dey complain say Mama Kevin too old for am. E come tell dem the reason why im dey love Mama Kevin more more. The kind responsible woman wey Mama Kevin be, say e no marry Ashi wele wele wele. E know why im leave Proud Mom go marry this Mama Kevin. Even if say Mama Kevin get grand pikin o, e no concern anybody. Na woman wey im love, na Mama Kevin be. My people, I believe the only reason why dem dey give Frank Victor wife, that's Mama Kevin, gbas gbos be say because of the very video wey e be say Frank Victor dey do ever since about women. How e take dey call women ashi wele wele wele. I believe na that one na im most presenter put for hand take dey give Mama Kevin gbas gbos dey go. Iye Kemi is a virgin. Nobody has ever come to ask her hand in marriage except me. So they are giving out a virgin. They don't want hear any one, one, one. Na me talk say three good women no wan pay im bride price. Now go see am. No be believe, no be joke. Wey be say God bless with wisdom, with knowledge, with understanding. Wey be say dem know me too well. No be say na beans. Ere dey gbani am, both home and abroad. Children wey be say family go call like this say, "I no wan see you for here." Dem no go really move. Women of substance, women that value their parents. No be women wey go do you something here. You no go fit call their mama, tell them for their mama. Their mama go better to join them for their atrocity because all wetin you agree and they go gbashawo, they go the mama don want do. Women have to know their self. Men, they look you, they look your family. My family go visit Mama Kevin family. When they come for phone, they give me testimony. The kind family wey they go. Go tell me, Egbeni, they gbania. And they talk now for live video. Egbeni, no ya, no ya, my brother. Egbeni, yan dey okay, my guy. Yan obi ogwe, usesi yan. Iyan wa ye mu wa ye wa iyan ge gbagba ti yan na ga ya de boyo. Yan we, brother, don't play o. My overall senior brother dey talk to me so. When me and him dey communicate, he come dey tell me the story, everything, everything, how they went. Already they record the video and give me. But he was supposed to call me, come tell me the kind family wey I for go marry. These are family with dignity. I know say some of una wey, our women wey come abroad, due to poverty, our parents send some of us come out here, come hustle, make money, to make them dey okay for that bongo. But it does not warrant you guys to change your attitude, the way you were brought up from home. Omo no matter what man the church. You understand? Dolu ni me ji omo. Na legbe we do ari ozangu me. Wo wodo. No be joke. How many of una dolu ni me ji? Okpe amaro wa ni, oro Yoruba, Yoruba wo. Take a man to your family, let him go and pay your bride price. Awa agbele kayu, agbele kayu, amigo yoku. I dey use my lifestyle to give una advice as a motivational speaker. Let's use our story to advise people out there. I'm not too good. Only me on my own. But I know we are still good. For person like that kind of family to accept me, if I tell you now, una go run o. God. Una no go understand. I say the marriage easy. Immediately, she announced to their family say, he don see man wey wan come marry, wan come see family, wan come marry am, wan marry am. They were happy. Thank you very much, Faith Omo. They were happy. Do you know when she now say, they don ask am, who be the person? Where for come? Na Benin person? They say yes. Na live video presenter. Wetin be name? Say Frank Victor. And they ask him, Omozuo. Frank Omozuo. He say yeah. Egege. E only no me. No wa gbera gbiriri. My brother. They say no, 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 no. Eh? That one no man Frank Omozuo yi. Frank Omozuo wey I marry. Oh, na why, why? My people, don't play o. They scatter everywhere o. They don't gree. They never agree. They don't gree. Say okay. When they come, they say my family no gree. Now say give me their number. Give me their number. I need to come out. Oh no, I take a number here. I have to start to dey call the family by myself. Dey beg. Wala ho. Na me come dey beg. I dey beg. They make I say la ho go every. Then they say COVID they wonder say this one no be the person wey dey talk for live video. And we sure when no me no pa me no almost no. Me no almost that way. Uno be call me no. They call it laugh. Say we sure say pa me no la ho. Amarine. Wọ́n dàgbà abeg agboa. Okura ye o mana o mana dey for me ya wu. But they don't get choice. It's okay. She says so. They have to call their sister. So you sure say you love her? You say you love her. Okay, good. I continue. You understand? Some of the things wey I say they do for you, see affects me. Not be lie. E dey affect me. Not be share for not be olosho. Many like that. I go see lock up. Some no go wan even hear. Some no wan pick my call. They no wan even hear my name at all. Say Frank Omozuo. Yo, ziga ni yo. Oh, ni yo wa no. Oh, you know what? Live video. He ziga ni yo. You know, these are the stories wey they talk about. I dey talk now because e don my body no go know because I never waka go there. You no go know the way you go think they no know you. Now, you go there, you go know say people know you. You understand? I have to lawyer o. One lawyer uri oya because why why you go you be lawyer I mean go mo go no mo no. You go I have to lawyer. Wala wa yo ko me la iwe mo egbe la o wa yo wa le igwe. Igi gwe la. Mo ye video mi iri gwe. Yo ko me ro mi ni mo si. A o na baba yo ko me la. Gbe me yo mo gbe me yo wa. Gbe me yo gbe me yo la. Whether good or bad, I get you get I get ya boy. Amarene. Since you be man we won. After you have to let it go. You understand? So you see now where they do saga. Blah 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 those one and so saga no. Awe mi na uneru a uneru. Ikpe mo pana sa no we. I've done what I have to be doing, what I'm supposed to do as a father and as a brother and as a son of the soil, as custom and traditions demand. You understand? Iwe na egbe na egbe nyemeji. If the family give me a wife, who be now when they talk rubbish? Kado kado no. Wa anyi say. My advice to women out there: be responsible. This what we agbo okoya me. I know say yes, small I mean useless. It's the truth. I mean to tell you guys the truth. If we agbo ya ni meje, all men cannot be like me. I might be rude. Sometimes my rudeness, women go like her. I might be gentle. My gentleness, women go hate her. You understand? So, but as a man, first thing you should understand as a man, always stand. If you know you love woman, you like woman, you woman don't go for you, you want woman, stand to defend that woman in all ramification of life. Stand as a man to protect your woman, to protect your home. Many of our men, no go say no dey toast women, no dey gree for now. Women dey read you. They want know the kind of man you be. If you be man wey they go marry, work on, you go fit chest them. You go fit protect them. Some of our men, ordinary saga, they go to saga on the wife, una go run leave them. Una go leave them for sorrow. Una go fit protect una wife. Una go fit stand and chest war for una wife. Una go fit chest una home. Una go fit protect una home. They go to saga some of they go to saga their daughters, their sons, their children. They go about, they go pretend like they're not here. They go allow their wife to shed tears. Those are not men. I call them pure water men. Real men will stand for their wife. If I want just settle slap, all this one wey you dey talk so. If you see all this wey dey saga my woman now, they not reach me. If only me one don mess with una, una make una sister go fit be two of us. If I sit my woman down with me here now, Say we come cure una. You think say you get you pass us? You wey don born for two father, no husband again. You dey use yourself at your age, you never reach 40 years. Dey compare yourself with woman wey don get grandchildren, wey don see husband move for house. The same husband leave you. You dey compare yourself with woman wey don get grandchildren. Collect man wey for good 2 years, 3 years. The man no still come back. Upon all the tears you don cry, the man refuse to come back. Because of the man, no man come into your life, you fit hold. Every man wey dey come, you dey use, dey dump them. They use you, dey dump you, they use you, dey dump you. You no fit hold one man. For not say this man no leave you since 2021. Good 3 years. A man dump you for 3 years. Up to date, you never see one hole. That same man announce marriage. God bless devil. I dey tell you, God bless devil. The same man you 3 years ago, you slept with good five men. In the eyes of that man, since the man dump you, the same five men, three or four men have come into your life, bless you for live video, alongside with the man wey dump you so. No one could stay with you. You still dey talk. You can't shame the shameless. Do you think this kind of woman wey I marry for house now, and may God forbid my own woman encounter such an abomination, atrocity you encounter in your journey of looking for a relationship? You think say she go come live to call the talk? Let me block this person out of my platform. Perhaps. You understand? Oh, sorry, I'm not going to block you. I'm not supposed to block this person. Now that you read the comments, I need to open this person. After my broadcast, I will open this person. All right. You dey feel me so? I know say go pain you. And I never start. Yes. This is my time to pepper my enemy with my lovely wife. Don't play. Hey, yeah, you boy, yo. I don't get that content now. I'm gonna use my wife. I'm gonna rock. Very soon you go hear soundtrack. You go to hear soundtrack. Not be all those kind of native fowl soundtrack when they give me. You go to hear a day soundtrack. Hello. You go to hear a day soundtrack. Not be all those na native fowl soundtrack. When they wear, when they give me. Come on, me rock ma. Hey, yeah, your boy, yo. Hey, be bolozo no. Hey, yeah, your boy, yo. Anything when I like when I call am Caro White, oh, organic, oh. Hey, yeah, your boy. Hey, makeup. It's a very free human being. Very simple. You know, go in house, you can see different cream. Different cream, you can see organic cream. Now, baby oil. Baby oil. Ọwọ ifa yìí ya wo. Oye na ko ya wo egbe me. We o no e wo no fi mo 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 ye na. Oye na ya that from time. Not be some of una wey be say e dey buy fake cream from different endorsements. The one even dey endorse na for organic cream people. You understand? We can already win now. If you see say I dey life so my wife not dey here, you know see she dey work. Normally, na me and she dey try to go that work before. Which many of una no understand. Next time I go outside, me and she dey try to go that work. I go dey assistant that year. You dey feel me so? This one not be saga. Sometimes we need to tell some of our people the truth where they get am wrong. I not dey come here come saga anybody. You see those one wey dey come say, "Hey, my people, good morning, good afternoon, good afternoon, good evening, good afternoon, good afternoon." Upon all the shouting you have shouted, after all your shouting, the pains and agony you have engaged since you known me, since you left me, shame no let you talk on media. I have never used to mock you one day. It's not that I don't know. I have never used to mock you. If na me dey that pains wey you dey, wey dey cast everywhere, you for don use am dey shout for media. I bring my gbola come out, the other one wey come here come shout, come make noise. He say na the juju wey dey serve na cause am. I just look that one, I laugh. That one, I know say that one still dey pain. Instead of you to go inside and work on yourself, you date boy, you will get two pikin, they dump you, they go marry woman wey get grandchildren. You guys are supposed to be, if una be real pikin wey get respect for their family, wey dey train well for house, una supposed to be shame of yourself. If not because of ashawo work, wey dey move shame from una eye. Imagine woman wey born four children for man for credit. E dey mock my own woman wey dey go pay bride price for head. As young as you are, with your slack slack body, with your efuku body wey you carry efuku. So I see we carry efuku body. You come, you dey listen to your husband was about to praise my wife because of your jealousy. I no go saga Enogie because it was Enogie no get choice. If you not do what you see, you no go sleep house. I was once in his own shoe. That's why I look Enogie yesterday. I just had to laugh, enjoyed myself with you guys, just had to catch cruise with you guys. Because I was once that shoe. When you dey under pressure for Germany, you don't get seen. When you want to become a man, I will change you for choices. You go sleep size no. And that category then you get there. Because he's looking for documents. My brother, I don't look for paper for market in hand. I don't look for document because why, man, I dey under Aduru. I dey expect my document for government hand. You dey feel me? Now wetin I dey expect? But for love, the peace of mind that I have from her, the joy that I gather from her, I have to do the needful before it be too late. No time to check time, no gree for anybody. For that person go pass me back, come collect am. I have to grab am by fire, by force. Don't play. Just dey use your girlfriend, dey play like play. Dey date woman for 8 years, no one pay bride price. Now when you don finish it, make then you pay bride price. Areva, babe, oh, Oga data. Now you get data. You don't understand? Woman born four children for man. They not pay your bride price. They not do introduction. You dey mock who dey pay bride price. Can you just imagine life? You get one Ogbonisan wey dey for Germany. That one don dey look for my attention for so long. Go use 2 hours dey saga me. Only 22 people go dey watch am. I just say, who be this person? Why this guy no get sense? Grow, you no grow. This I go make you grow. I no go make you grow. Congratulations to me. I never say anything. I will continue to be surprised because this year is a year of congratulation. Now woto year. Let me talk am. Now get that mentality say he don marry. He not go do saga again. My guy, that boy, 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 na your play. Imagine person like Izzy Ogbede, social media na kiss wey lash for social media. Thank you very much, Mona Easy, for making my wife to go viral worldwide. You post my wife picture. I appreciate. God bless you. God bless your ministry of Okpobiliki. But unfortunate, my wife is too punch and sexy as for you, your atrocity. You dey feel me? Okay, me do I do it in your way again, we're doing. Yeah, I watch a video there for you to learn. My wife is not a father rejected, mother rejected, community rejected. Like you. If you say reject, where rejected her? Izzy Ogbeni. Who say where you come from? Where me come from, we rejected you and your family for your atrocity. You don't know? Or you know, she will tell you. I reject where the Sule. Where Belu Beba no one you know, you know you your time. You don't know anything. What don't why I do? No man will say. No, they claim say no be Hussein, no be Hussein. We don't know anything for Hussein. You go dey break on the stick for person body. At the end, your mark die. You cause person at the end of the day. You want still, you know wise. Go to the young content creator, go and watch Mama Kevin videos. Any question you have, you're asking, you want an answer to that question, go to the young content creator page. Go and watch my wife video there. Oh, who go ever think say Frank Victor go ever fall in love? Na so e dey be o. Congratulations to Frank Victor and the wife. Who am I to judge you? I pray make this una relationship last. I know why dem dey saga you, because you dey give women water water. Na im make dem come still dey give your wife gbas gbos. So anyway, guys, make una help me share this video and see you guys on my next one. Bye bye.